ulasan hami ulos hela on. Jadi nian hubaen do sumbangan tu ibotongku lagu Borhat ma Dainang. Unang pola marsak ho, ai tibu do ahu ro. Sirang pe ahu sian ho, tondi tungkot ho. Nengke ma dainang, sai unang tangis ho martutup ia. Ingot martangiang, asa horas hamuna laho nang na tinggal. hamu. Ya, doakan sebagai abang-abangmu. Semoga bahagia, ya. Ingkon burju marsimatua, ya. Ingat apa pesan orang tua kita dulu, ya. Harus utamakan Tuhan dalam rumah tangga kalian. Ya, itu ya. Buat lae, mangaji ma lae tu ito nami on. Ai burju do ito nami on lae. Unang adong annon ibege hami angka hata-hata na so tabo. Ate lae, pos roha nami, na ingkon anjuan lae do ito nami on, ingkon bahagia do hamu. Da, ndang boi hamu sirang molo so sinirang ni hamatean. Ya lae ya, nggak bisa sirang kalau tidak sirang kematian. Jadi itu pesan dari saya, abang kedua dari ito kami. Untuk lae saya. Saya berpesan ke lae. Bagaimanalah lae datang ke waktu pertama kali datang. Lae sangat saya nilai orang yang baik. Dan kebaikan lae itu harus terungkap ke iboto saya ini. Dan itu yang harus kami dengar, dengar kata bahagia. Ya lae ya. Saya tahu, saya yakin kalau lae itu bisa membimbing iboto saya ini. Memang banyak kekurangan iboto saya ini, tapi lae harus tahu, harus pintar menutupi segala kekurangan iboto saya ini, ya. Nah, jadi tu ibotongku. Au ito, molo hubilang-bilangi do di bagas rohangkon ito, onjong do, alai margogo dope hami, edamon do ibotomon na dua on, na laho mangadopi ulaonta on ito. Alai gomos do marpangido tu ho ito, unang disia-siahon ho perjuangan nami on ito. Unang disia-siahon ho. Hita rasa ito. Nasib hita di kota amang dainang. Ingkon lebih paham do ito di posisi. Anjing do kan ito. Gomos do marpangidoan. Nda ito da. Memang hata ni amangborungkon ma na mambahen pos roha nami. Marsisungkunan hami di angka abang dohot edamon. Memang jolma na burju do tutu. Amangboru dohot namboru on suman mate. Ndang pola tajaho ito. Na so marame ito, na so marina ito. Nga adong be na tua-tua i. Jadi, anggo pangidoanku tu ho ito, so tung marisuang ibaen ho perjuanganhon. Perjuangan nami on do edamon. Ingkon gomos do ito martangiang. Ingot hata ni pandita nangkinan ito. Nda ito da. Ndang kehilangan au ito, huhalojaohon do sude. Memang sungguh luar biasa. Tuhan kasih karunia. Tuhan kasih kepintaran kepada saya, bisa sampai saya berdiri, bisa kami berdiri beserta rombongan dengan selamat, dengan baik. Jadi gomos do tu ho ito. Haburjuon ma ito. Unang tanda ho na so marorang tua be hita di tongtong. Hansit do ito. Nga ho mangalami selama na piga bulan on, piga taon on di huta. Ho do mamparjongkon hami ito, asa boi sehat jolo abangta on. Ingkon ho do mangaradoti sude. Suang songon i ma di namborungku dohot di amangborungku ate. Na gomos masitutu do amangboru dohot namboru. Anju ma parhoitmon. Anju ma sude di hahuranganna. Tutupi ma i amangboru, molo tung pe adong di ahu rahatna, pasingot hamu. Da amangboru da, ahu pos do rohangku tu amangboru dan tu namboru. Songon i ma da ito da. Baen on ma ulos on. Ias ni rohanami do ito. Toe raja nami. Baen ma silas ni roha i, unang. Unang. Olo, gabe ro angka. Ida ho sian. Hurang semangat ni tangan. Nilai ni ulos on. Jadi halashon ma on ito. Olo. On ma na boi tarbaen nami. Oke. Songon i ma da ito da. Unang gabe maribu-ribu. Jadi di hamu parmusik nami, laho pasahathon ulos hela ma nian hami, baen damang ma jolo na hombar tusi. Baen musik ni. Inilah lae mandar hela. Molo mandar on dipasahat hami nian tu paradaton tu. Jadi jangan bawa lae ini ke perjudian. Apalagi zaman sekarang ini yang begadang main skater. Unang ma nian ate. Ya lae ya. Yang baik-baiklah. On pangkeon tu paradaton. Dalek tu da. Jadi di hamu pargonsi nami, pasahathon mandar hela ma nian hami, baen damang ma jolo na hombar tusi. Jadi siap-siap ma jala ulos. Ia, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di sude, singkop do sude ate ito, ate laengku ate. Jadi, ito, di ho ito. Adong do titipan ni anggim. Jala dipadomu hami naung dos pangkataionta, dipasada ma itongku, dipasada nimu. Jadi adong do berupa kenang-kenangan dibaen hami tu ibotongku. Alai sotung ma jolo tu laengku, ai ndang tarbaen nami dope lae. Nah, jadi tu ibotongku ma jolo pasahaton nami. Jadi naeng pasahathon sipalas roha hami parmusik nami. Baen damang ma jolo musikna tusi. di saluhutna. Kepada hela kami dan juga kepada boru kami. Bahasanya ini campur-campur ini, ate. Iya, bercampur-campur. Karena kalau bahasa tua melulu, ya hela kami tidak akan mengerti sama sekali. Campur-campurlah. Tapi namun demikian, terjemahkan nanti di rumah. Ya, boru, ya. Iya. Jadi, andorang so hulehon hami pasu-pasu, poda do silehononna. Poda. Kalau kita orang Batak ada tiga filsafatnya, kalau di perantauan jadi empat. Apa yang tiga itu? Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Jangan salah urutan. Jangan salah urutan. Nggak boleh salah urutannya. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Nah, kenapa harus pakai urutan? Karena yang paling berat dilakukan adalah nomor satu, manat. Itu paling berat. Kalau masalah mangelek, gampang. Kalau masalah manomba, gampang. Kasih aja helikopter satu, tunduk semua hula-hula. Iya kan? Iya. Tetapi kalau manat, kita nggak tahu bagaimana untuk yang manat itu. Oleh karena itu, dari tadi itu nyanyian laemu itu, kalau kau resapi itu, maknanya luar biasa. Luar biasa. Iya. Jadi maka untuk poda kami, untuk kamu pada saat ini, poda kami yang pertama. Dikatakan demikian, campur bahasa Batak dengan bahasa Indonesia. Iya kan? Iya. Pudun jadi balia, jengga-jengga jadi minasa. Molo naeng bahagia, ingkon do saroha dohot sapingkiran. Artinya apa? Harus satu hati kamu. Jangan ada mendua hati di antara kamu berdua. Jangan ada dusta di antara kamu. Jadi yang berbeda disatukan jadi satu, dipadomu gabe sada. Ya, saling setia harus dijaga asa denggan di rumah tangga. Maknanya luar biasa kalau memang bisa diresapi kata-kata itu. Kalau itu sudah bisa kamu lakukan di dalam kehidupan kamu, maka kami berdoa kepada Tuhan. Ada pepatah mengatakan demikian. Enak salak bali, enak juga salak sidempuan. Doa kami kepada Tuhan, anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Amin. Amin. Iya. Kemudian satu lagi. Enak buah nangka, lebih enak buah durian. Doa kami kepada Tuhan, ke mana pun kalian melangkah, dikasih Tuhan di situ mata pencaharian. Amin. Iya. Antong asi ma roha ni Amanta Debata. Olo, campur-campur aja udah kata. Iya, las ma rohamuna. Iya. Asa didok na tua-tua, pinalu ma taganing, hawanan palu-paluna. Tibu ma hamu mangabiabi, sipasonang rohamuna. Pasahaton nami ulos parhitean ni tangiang nami, jangan lihat dari nilainya, tetapi lihat ketulusan hati kami untuk menyampaikan ini menjadi berkat bagi kamu. Pasahat hami ma ulos torop parhitean ni tangiang nami, dipasupasu Debata ma hamu leleng mangolu. Saur di hagabeon tu hahorasan, jala tongtong ma dipasupasu Tuhan. Hatop hata tamba tu masa. Ulus, ulus, ulus. Songon